Na 3 serrî yo ez zonê ma de yena şona hînî, ez û tayê hevala, dosta, embazanê bîna, ma pîya qerqîzîme, nata bota cad keme ke ma nê zonê ma binê ninga ra vejîme. Her kes zonê xo qesî keno, her kes zonê xo de her çî keno, ma ya tirkî qesî keme, ya kirdaşkî qesî keme, ya çî de bîn qesî keme. Tawayê ma û tirkî û kirdaşkî û zonanê bîna pîya çin o. Heq biyaro werê ma 10 zona qesî bikeme. Feqet axî cayê zonê însanî, cayê zonê ma û pî însanî zobîna o. Gere însan tay wayîrênî gere zonê xo bikero. Ewro 21 Gujig o, 21 Gujig UNESCO na çand serrî yo kerdo roja zonê ma yê. Gere a roje de serê harda ra çiqa zonî yê, zonê ke nîya taloqe der ê, zonê ke îndî nînê qesî kerdene, tayê axî qîfê oncenê yê zona ser, wa milet biyaro xo vîrî, wayîrênê zonê xo bikerone. Ma kî vake seba naye ra ma nîya bême têlewe, hem jubîn nas bikeme, hem tayê zonê xo ser o qesî bikeme, hem tayê qalê waxtê verî bikeme, qalê dewe bikeme, dewe ra qesî bikeme, hem kî tayê çîyanê bîna bikeme, tayê kayî bikeme, çîyo henên bikeme. Coka mi şima silayî kerdî, şima kî ameyî, Heq nasîb one. Nika na 2-3 serrî yo ma 10-20 mordem Îstanbul de ma yeme têlewe, 2-3 aşmî de dolimî ma yeme têlewe, ma qesî keme. Qesîkerdena ma awa ke ma vame ma ya dernegê rakeme, ya çîyê rakeme, yanî nîya zon bêwayîr nêmano. Ez kî wertê nê kargurî de esta. Feqet mordemê de ma o bîn, pîyayê de ma o bîn zaf sare tede dajneno. Ez wazena ê silayî kerîne, Xidir Xoce dayî rind zano, wa o tayê şima rê qesî bikero. Kerem ke Xidir Xoce. Mi mîkrofon ra nêkerd, her kes eşneno. Mîkrofon lazim yok. Benê kafa. Belkî tu zaf. Ya, mekteb de hoto îretênî mi dayî wandene. Evet. Dördüncü sınıfta. Ve hoto îreten ke hesnatên îne tena rê şinî ti. Tena senî ki. Nika zey vatena Cemalî ma di serrî yo ke gegenî asme de, gegenî di asme de, gegenî hîrê asman de rê yenî ju ca, serba juanê xo yenî ju ca. Vanî ke no juanê ma zey vatena Cemalî çiton binê bandira sarî ra vecîyo rûyê herdê dewrêşî, bibo eskera hemû keşî ya. Zaf zêde ma çiton juanê ma qesey bikiro, çiton juanê ma bimuso. Seba nî juanî ma senî karê bikîm ke rind bibo na karê. Arî ra ma xeylê qesî qesey kerdî jubînan de. Îşte taynanê ma va ke şîrketê ronîm hên tena rind beno. Taynanê ma va dernegê ronîm tenêna rind o. Taynanê va ke nê nê vatî, vakif bo tenêna rind o. Ma pêro sero serê dajna, en bado amayme dernegê de findetîme. Xeylê waxto cayê dernegê fetelî. Vanî cayê bivênî, kira bikîme, dernegê ronîme. Na Kadıköy de bo, na ca Taksim de bo, xeylê ca fetelî. Almozun xeylê ca saye kerd. Îşte Kemal bo, Sinan bo, Muno Farqîyay ke zafê ca de seyr kerd. Cemalî na bado anca dest eşt, Cemalî dest eşt karê, a karê rast. Vinde, îsa werdî bide, vinde. Gelê bira, gelê wa. Nêxebetînî, nêgurînî, ama qesî kenî, zaf qesî kenî. Sate ez kuna werte, tayê sit kena, onca kena têra, tayê ma înî adir ma cêno. Dîrê roj ma ême şome, onca ma beme vila. Layik vajî, layik vajî. No qederê ma o, ma serba xo nêgurînî. Serba sarî gurînî, hênî musayîme. Sifte tirkan rê gurîyayî, bado kurdan rê gurîyayî. Nika xo rê nêgurînî, nêzon çikir o se, ha Cemal raştî vano, jü ma tiz kiro gereke ke ma xo bi xo rê bigurîme. Çimkî kotî ma ca serba kira kerdene, ma vat ke nê sima o ke dernegî kenê ya ma nêdanî. Sima çike dernegî pero nêdanî. Dîrê asmî yenê sonê, uca ra tepîya remenê, dîrê serî ma yînê nêvînenîme. Ca ma ke hên qapan maneno. Ma zarar kenî, ma nêdanî sima vatî. Ama îşte vizêrî Heq razî bo Cemalî cayê dû. Ewro bunu Cemal ya pîya ma şîme seke cayê xo ki girs o. Di çimê, her di çimê nazara hata dot esto. Nazara hata dot esto. Di çeberê xo estê, ama ma van çeberê teberî jü buro, zerrê de jü çeber ya kîme. Di çimê bînî ki anca oda ra, orte ra di letey kîme. Yanî beno hîrê çimey. Ama îşte tenê kar gurê xo esto. O kar gurê ke dîya, uza ra tepîya en zanko, yanî 1500 ra cêrî kira nêdîno. Cao de nîyanên kî nêşikînîm bivênîmê, yanî kes derneganê kira nêdano. Ama nay wayîrê xo yê Erzinganî, ma ra yê. Avukatê nînê de ma qesey ke. Hên aseno ke danê kira, sodir ra meşte yenîm, pîya sonîm, kontratê xo virazên, dernega xo înşallah nêjdî de nayem ro. Canê xo.